Tapu pea mo e Hau ʻo e ʻOtu Tonga. Pea ʻoku ou kole ke u fakamalumalu atu pē muʻa he ngaahi tala fakatapu kakato ʻa e fonua pea mo e lotu ʻoku faʻa aofaki atu pē mei heʻeku ngaahi polokalama. Kae ʻatā muʻa moʻoku ʻa e faingamālie ko eni ke fakahoko atu ai polokalama pea mo e ngaahi hisitōlia mālie ʻo Tonga. Fakatulou atu ki he kau tuʻukimuʻa he malaʻe tala ʻo Tonga pea ʻoku ou fakaʻapaʻapa lahi heni ki he Tonga kotoa pē. Fakamolemole fakaʻatā ange pē muʻa e malaʻe ke kau atu ai e motuʻa ni hono talanoaʻi ʻa e ngaahi talanoa fungani pea mo e ngaahi hisitōlia mālie ʻo Tonga. Pea fakamolemole ʻalā naʻa taku ʻoku ou kai muʻa pe maʻu hala faʻahinga ʻo pehē ʻoku ou fakasiʻi ʻeiki pe te u fakatakutaku mala. Mole ke mamaʻo ʻoku ʻi ai ha faʻahinga fakakaukau pehē he motuʻa ni. Ko e taumuʻa ia e polokalama ni, ko hono ʻoatu pē ʻa e ngaahi talanoa koula pea mo e ngaahi hisitōlia mālie hotau fonua ke mou meʻa ki ai. Pea ʻi heʻene pehē ʻoku ou kole hoʻomou fakamolemole tuku pē muʻa ke u ngāueʻaki pē muʻa ha ngaahi lea angamaheni pē, koeʻuhi ke mahinongofua ange e kaveinga te u talanoa ki ai. Ko e ʻaho 7 foki eni ʻo ʻEpeleli 2022. Pea ʻoku ou talitali fiefia kotoa kimoutolu kau fanongo ki heʻeku polokalama pea mo e ngaahi hisitōlia mālie ʻo Tonga ki he ʻaho ni. Ko e kaveinga ʻo e polokalama ʻo e ʻaho ni, te u talanoa ai ki he Tuʻi Ua, ʻo hoko atu ai pē ki he taʻahine ko Kuini Sālote Tupou Tolu. Pea kapau te mou manatu ki heʻetau polokalama fakamuimui ki he hohoko ʻo e Haʻa Tuʻi Kanokupolu, naʻa tau talanoa mai ai ʻo aʻu mai ki he Tuʻi Ua, ko e mokopuna ua ia ʻo Siaosi Tupou ʻUluaki. Pea ʻoku ou loto ke hoko atu ai pē polokalama ko eni ʻi he kaveinga ko ia. Ko e taimi pē ko ē naʻe pekia ai ʻa Siaosi Tupou ʻUluaki ʻi he taʻu 1893, pea naʻe hoko atu leva ʻa Siaosi Tupou Ua ki he taloni. Pea naʻe mālie foki he naʻe faingataʻa e taimi ko eni fakapolitikale mo fakaʻekonōmika ʻa Tonga. Pea naʻe aʻu pē ki he taimi ʻe taha ʻa hono fili ʻo e hoa ʻo Siaosi Tupou Ua, naʻe ʻi ai ʻa e ngaahi fetōkehekeheʻaki ʻi he houʻeiki, pea mo e Fale Alea, pea mo e Tuʻi Ua. Kae kehe, ko e ʻīsiu ia ko ia ko e kaveinga makehe ia. Ka ʻoku ou loto ke u hoko atu ai pē ki he talanoa ki he Tuʻi Ua, pea mo hono fanga ʻalo, koeʻuhi he mahuʻinga ʻa e kaveinga ko ia, ke tau toe mahinoʻi ange ai ʻa e anga ʻa e tukuʻau mai ʻa e laine ʻo e Haʻa Tuʻi Kanokupolu. Naʻe pehē naʻe ʻi ai e fānau ʻa e tama Tuʻi Ua, hūfanga he fakatapu, pea mo e fefine ko Margaret Cocker. Pea ko ʻena fānau ko Uaia, pea mo ʻAna Fakalelu ki he Fanga. Pea ko ʻene aʻu mai ko ē ki he taʻu 1898, naʻe mahino ʻa e teu taʻane ʻa e Tuʻi Ua, pea mo e fefine hafekasi Siamane ko Jane von Treskow. Ka ko e meʻapango, naʻe ʻikai ke lava ʻa e taʻane ko eni, koeʻuhi ko e ngaahi ʻuhinga kehekehe pē. ʻO kau ai e ngaahi ʻuhinga fakapolitikale, pea mo e ngaahi ʻuhinga faka-tradition pē, pea mo e ngaahi ʻuhinga fakafonua pē, mo e ngaahi ʻuhinga tala e fonua, pe ko e ngaahi kaveinga ʻo felāveʻi pea mo ʻetau tukufakaholo. Ka neongo e ngaahi tō kehekehe holo ko ia, naʻe aʻu mai ki he ʻaho 1 ʻo Sune 1899, pea naʻe toki taʻane leva ʻa e Tuʻi Ua pea mo Kuini Lavinia Veiongo. Pea naʻe ʻosi mahino pē mei he taʻane ko eni, ko ʻena tama, ʻa Sālote, pea naʻe ʻiloa ko Kuini Sālote. Ka kimuʻa ke u hoko atu ki he ngaahi kaveinga hoko, ʻoku ou loto ke u kiʻi talanoaʻi ʻa Kuini Lavinia Veiongo, he ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻa e hohoko ko ia ke tau toe mahinoʻi. Ko Kuini Lavinia Veiongo ko ʻene tupuʻanga mei he tangata ko ʻAsipeli Kupuvanua Fotu. Pea ko ʻene fineʻeiki ko Tōkanga. Pea kapau te mou fehuʻi mai kia au ko e hā e mahuʻinga ʻa e ongo mātuʻa ko eni ʻo Kuini Lavinia Veiongo. Pea ko e tali ʻoku faingofua ʻaupito. He ko e tamai ko ē ʻa Kuini Lavinia Veiongo, ko e tupu tonu mai ia pea meia Laufilitonga ko e Tuʻi Tonga Fakamuimuitaha. Pea ko e anga eni e felāveʻi ʻa Kuini Lavinia Veiongo pea mo Laufilitonga. Naʻe tupu ʻa Kuini Lavinia Veiongo pea meia ʻAsipeli Kupuvanua Fotu. Ko ʻAsipeli Kupuvanua Fotu, ko ʻene faʻē ko Lavinia Veiongo. Ko Lavinia Veiongo, ko e ʻofefine ia ʻo Laufilitonga. ʻA ia kuo ʻosi mahino pē ko Kuini Lavinia Veiongo, ko e mokopuna ua ia ʻo Laufilitonga. Kae kehe, ko e talanoa fakaloloma ki he Tuʻi Ua pea mo Kuini Lavinia Veiongo. He naʻe siʻi pekia ʻa Kuini Lavinia Veiongo ʻi he ʻaho 25 ʻo ʻEpeleli 1902. Ko ʻene pekia ko eni ʻoku kei ʻeiki siʻi ʻaupito ʻa Sālote, pe ko Kuini Sālote. Pe ko hono toe fakalea ko ē ke toe mahino ange, naʻe pekia ʻa e fehuhu ʻa Sālote, ʻa Kuini Lavinia Veiongo, ʻoku kei taʻu ua pē ʻa Sālote pea naʻe ʻiloa ko Kuini Sālote. Kae kehe, ko ʻene aʻu mai ko ē ki he ʻaho 11 Nōvema 1909, naʻe toe taʻane ai ʻa e Tuʻi Ua pea mo Kuini ʻAnaseini Takipō. Pea ko e ola e taʻane ko eni, naʻe ʻi ai ʻena ongo ʻalo fefine ʻe toko ua. Ko e ʻuluaki ko ʻElisiva Fusipala Taukiʻonelua. Pea naʻe ʻiloa ko ē ko ʻOnelua. Pea ko e fika ua ko ʻElisiva Fusipala Taukiʻonetuku. Pea naʻe ʻiloa ko ē ko Fusipala. Ka ko e talanoa fakamamahi ki he ongo ʻalo ko eni, naʻe siʻi pekia pē ʻa ʻOnelua ʻoku kei laumāhina pē. Kae pekia Fusipala ʻoku taʻu 20. Pea ko e hisitōlia ia ki he taʻane ʻa Siaosi Tupou Ua pea mo Kuini Lavinia Veiongo, pea mo ʻene taʻane pea mo Kuini ʻAnaseini Takipō. Ka naʻe mālie foki ʻi he hisitōlia ia naʻe toe ʻi ai e fānau ia ʻa e Tuʻi Ua pea mo e fefine ko ʻAti Litia Cakaubau. Pea ko e fānau, pe ko e tama ʻa e Tuʻi Ua pea mo ʻAti Litia Cakaubau, ko Ratu Sē ʻEtuate Tuʻivanuavou Tungī Cakaubau. Pea mahalo kuo mou ʻosi laveʻi pē ʻe moutolu ia ʻa e hisitōlia ko ia. Pea naʻe toe ʻi ai foki mo e fānau pe ko e ʻalo ʻa e Tuʻi Ua pea mo Tupoumoheofo. Pea ko e ʻalo ʻa e Tuʻi Ua pea mo Tupoumoheofo, ko Viliami Vilai Tupou, pea naʻe ʻiloa ko Vilai. Ka kimuʻa ko ē ke hoko atu e kiʻi polokalama ki he ngaahi poini makehe, ʻoku ou loto ke fakamaʻalaʻala atu pē pea mo e hohoko ʻa Vīlai, pe ko e tukuʻau mai ʻa Vīlai, he ʻoku mahuʻinga mo e hohoko ko ia ke tau mahinoʻi. Ko Viliami Vīlai Tupou pe naʻe ʻiloa ko Vīlai, ko e tama ia ʻa Tupou Moheofo. Pe ko ʻene toe fakalea ko ē ke toe mahino ange, ko e tama ia ʻa Tupou Moheofo pea mo Siasi Tupou Ua, ʻa Viliami Vīlai Tupou. Pea ko Tupou Moheofo, ko e tama ia ʻa Lavinia Veiongo. Pea ko Lavinia Veiongo, ko e tama ia ʻa Laufilitonga. ʻA ia ko e poini ʻoku ou fakaʻamu ke fakamaʻalaʻala ʻi he aʻu mai ki he poini ko ia, ko Tupou Moheofo pea mo Lavinia Veiongo, ko ʻena tukufakaholo mai pē pea meia Laufilitonga. Laufilitonga eni haʻana ʻa Lavinia Veiongo. Lavinia Veiongo eni haʻana ʻa ʻAsipeli Kupu Fotu. ʻAsipeli Kupu Fotu eni haʻana ʻa Lavinia Veiongo, naʻe fuofua mali pea mo e Tuʻi Ua, pea naʻe ʻiloa ko Kuini Lavinia Veiongo. Pea kapau te tau foki ki he tafaʻaki ʻe taha ke tau fakamatalaʻi mai ai ʻo aʻu mai kia Tupou Vīlai. Ko Laufilitonga eni haʻana ʻa Lavinia Veiongo. Lavinia Veiongo eni haʻana ʻa Tupou Moheofo. Tupou Moheofo eni haʻana ʻa Viliami Vīlai Tupou, pea naʻe ʻiloa ko Vīlai. ʻA ia ko e ngaahi poini mahuʻinga pē ʻoku ou pehē mahuʻinga ke tau talanoa ki ai ʻi he fanga ʻalo ʻo e Tuʻi Ua. Pea neongo ʻoku lahi mo e ngaahi talanoa ia pea mo e ngaahi hisitōlia ia ʻoku pehē naʻe tokolahi e fanga ʻalo ʻa e Tuʻi Ua. Ka ko e fanga ʻalo pē eni ʻoku ou loto ke ʻoatu ʻi he kiʻi polokalama ko eni, he ʻoku mahuʻinga ʻaupito ia ki heʻetau hisitōlia. Pea naʻe mahino pē foki ko e Tuʻi Ua naʻe hoko ia ki he taloni ʻoku kei taʻu 18 pē. Pea naʻe pekia e Tuʻi Ua ʻi he taʻu 1918. Fakafuofua ko ʻene kei taʻu 43 pē. Ko e kau eni he tuʻi naʻe pekia kei pongipongi pē. Pea naʻe lahi pē ngaahi ʻuhinga ki ai. Pea ʻoku ou tui ʻoku lahi pē mo hoʻomou ʻilo ki ai, heʻikai ke toe fakahoko atu ia ʻi he polokalama ko eni. Ko e pule ko ē ʻa e Tuʻi Ua ʻi he kuonga ko eni, naʻe ʻikai ke tupulaki fakapolitikale pe fakaʻekonōmika ʻa Tonga ʻi he kuonga ko ia. Pe ko hono fakalea ko ē ke toe mahino, naʻe ʻi ai e ngaahi ʻū ngāngāʻehu fakapolitikale mo fakaʻekonōmika naʻe hoko ʻi Tonga ʻi he kuonga naʻe pule ai ʻa e Tuʻi Ua. Pea ko e ola e ngaahi ʻū ngāngāʻehu fakapolitikale ko ia, ko e hoko ʻa Tonga ʻi he taʻu 1905, ko e British Protectorate, ko hono tokangaekina kitautolu, pea naʻe hū mai leva Pilitānia ʻo hoko ko hotau maluʻi ʻi he taʻu 1905. Ko e kiʻi polokalama ia fekauʻaki pea mo e Tuʻi Ua pea mo ʻene fanga ʻalo. Ka ko e poini ʻoku ou fie fakamāʻopoʻopo ʻaki e polokalama ko eni, neongo ʻa e ngaahi talanoa pea mo e ngaahi hisitōlia ʻo pehē naʻe tokolahi ʻa e fanga ʻalo ʻa e Tuʻi Ua, ka ʻoku ou loto pē ke fakamamafaʻi ko e fuofua taʻane ʻa e Tuʻi Ua ʻi he taʻu 1899 pea mo Kuini Lavinia Veiongo, naʻe maʻu ai ʻa Sālote pea naʻe ʻiloa ko Kuini Sālote. Pea naʻe pekia ʻa Kuini Lavinia Veiongo, pea toe taʻane ʻa e Tuʻi Ua ʻi he taʻu 1909 pea mo Kuini ʻAnaseini Takipō. Pea maʻu ai ʻa e ongo ʻalo fefine ʻe toko ua, ko Nelua pea mo Fusipala. ʻA e meʻa pango naʻa na pekia lōua pē. Pea naʻe ʻosi mahino pē foki, naʻe ʻikai ke toe ʻi ai ha fili, naʻe ʻikai ke toe ʻi ai ha mafai. Naʻe hoko leva ʻa Kuini Sālote ko e ʻea hoko ia ki he taloni ʻi he taimi naʻe pekia ai ʻa e Tuʻi Ua ʻi he taʻu 1918. Pea toki fai fononga mai ai pē ʻa Kuini Sālote ʻo hoko mai ai kia Tupou Fā, pea meia Tupou Fā kia Tupou Nima, pea meia Tupou Nima kia Tupou Ono. ʻOku ou tui au ʻosi mahino pē ʻa e hohoko mai ʻa ko ia. Ngataʻanga ia ʻetau kiʻi polokalama ki he ʻaho ni, pea ʻoku ou kole fakamolemole atu kapau naʻe tō ha lea ki tuʻa, pe ʻi ai ha ngaahi tala ia ʻoku ʻikai ke taau mo hoʻomou vakai, pea ʻoku ou kole mou fakamolemole. Taimi tatau pē ko e fakaafe kiate kimoutolu mou foʻou mai ki he polokalama ko eni. ʻE hokohoko hono ʻoatu ʻa e ngaahi hisitōlia mālie ʻo Tonga mei he sēnolo ko eni ke mou meʻa ki ai. Pea kapau ʻoku mou manako ki he ngaahi kaveinga ko ia, pea ʻoku ou fakaafeʻi atu kimoutolu ke mou subscribe mai ki he kiʻi sēnolo ko eni. Ngataʻanga ia ʻetau polokalama ki he ʻaho ni pea mo e ngaahi hisitōlia mālie ʻo Tonga. Ka mou meʻa, tuʻa ʻofa atu.